Pandal lang chalo. Kalau su patin chang lo ke. Nangthan pen district lo de. Te pini to itum dak Bu Mukrang Rangsina Pathirji aphansi dak kachingvai pathirji pen pathirji. Lasi non pini ladak kachingvai ke asong asong atum kene amei khu mei phi, lapen konjunbang konjunbangpi atum aphan, lapen kethe kere atum an aphan kepha ke halaso arni kadokave a-Karbi atum ta itum isivet adhorom kekroi, isivet arnam pen Pu Mukrang Rangsina aphan kekroi korte ingjirmar atum pen arat atum anta itum pen nangji pusi pini aso alam, pini aso amei along kethanlo, si kedo alam ta aphan pini ridunlo. Lasi ladak pini kethom arat atum ba asong atum pen anparta haladak Karbi Anglong kedo pen angtan kedo a-Karbi atum aphan anta chinilo. Te Karbi akhei jutang kepareng thuji pen ke kepangtangji aphan, kepangdangji aphan, kethan chingvaiji amei along kadokave atum kenahok le do seta nangchetongdun pen hadak anu nangchepaklangdun pen methang ajutang jibat aron atang chinghon aphan nangchetongdunji aphan chinilo. Lasi kadokave aphan ta ning aklong pen Shri Hemphu Mukrang Rangsina ahirbimai pen alanglitum aphan hirbimai si nahok pen de ta tongji aphan si kali. Ingdeng ko-anlo labangso? Thom. Mane aphan kachopha pon ason do ma labangso? Ha? Mane aphan kachopha pon ason do ma? Kachopha pon abang kedo. Dak. Netum alohi kachopha pon ke lalo, je alohi sarpo ke netum, oh, kali tarik 1 arni abangke Sar Dhorom Sing Teron. 21 arni abangke Sar Dhorom Sing Teron lapen Sar Kangjang Terang lapen akaprek song president secretary atum anta dopo, halaso arni ke 21 arni Krungkring Sai Amei doji. Halaso Krungkring Sai Amei along ke netum Karbi anim lapen Karbi ajutang raikom aputhak, Karbi kurusar ko-an kenangsot, Karbi anim kepangtangji aputhak si netum chingvai ponji, lake 21 arni lo. Lapen 22 arni abang rat amei pi doji, adap CRP tang-et dak lo te rat amei pi doji, laso rat amei pi along ke alohi sarpo netum Doctor Tuliram Ronghang, Chief Executive Member Karbi Anglong Autonomous Council akehai aphan si kehang, lapen thang papangjang alohi, manpeng alohi do, lake Horen Sing Bey atum aphan anta hang do, lapen MLA atum aphan anta hang do, MP aphan kehang do, lapen thu papangjang along ke penang an alohi do, halaso program along si netum amen pu-etlo, lapen West Karbi Anglong anatthu Nijang Karbi Anglong anatthu sitame hala longri kreni sar Bey amei aphan ta netum kehang pon do, son thakthak si Karbi Honghari amei president secretary atum aphan kehang pon do, Karbi Honghari so-arlo amei atum aphan ta kehang pon do, Karbi Honghari Youth Association pu do, halatum aphan ta netum kehang pon do. Lahenlo netum kepha pon alohi atum ke. Lasi halaso arni abangke netum kachiningri Hemphu Mukrang Adorbar ahin pen, lapen Rasinja Asong ahin pen, Karbi Kurusar Chingrum ahin pen, lapen Karbi Honghari Youth Council atum ahin pen netum kachiningri ke lalo, je Karbi akhei do-an, mate nim kaching, Karbi anim kachinghon atum an abangke halaso arni nangchetongdun pet tha pusi netum chiningri. Laso chiningriji pusi pini nanglitum media angno sitame nelitum vang nangkoklo, lahenlo nelitum nanglitum aphan kevang, media angno kevang nangkok alamthe abangke, lasi Karbi akhei do-an, Karbi arat do-an, Karbi anim kachinghon atum aphan anke nangchetongdun pet tha. Tarik 21, tarik 22, Dolamara ahavar alongsi, hadak Hemphu Arani pu, Hemphu aphan karcho amei doponji. Oh, kadokave dhorom lapen jutang kachinghon abangphu bangphi an aphan ta nelitum Rasinja Asong ahin pen kardom nangchepiklo, lapen press media aphan ta, La pini la non kevangji 23 bar kepadoji along. 23 angdeng. 23 angdeng Dolamara ahavar alongsi padoponpo. Lasi laso amei kepado along nelitum Rasinja Asong abangphu bangphi aro arim kedo-an aphan sitame hadak kachitu pen kedodunji aphansi nelitum Rasinja Asong ahin pen sita nang choningrilo. Lapen Rasinja Asong pen anpar sitame Karbi aron jutang kachinghon kethe ke, aron kachinghon asong do-an atum aphan sitame choningri thule thotlo. Lasi alanglitum kadokave sita asai do-an che-o pen sitame la Hemphu arni, 22, la 21, 22 asai angdeng along kachitu dunpetji aphansi nelitum choningri padikrimlo. Lapen adunthu neli puthu ingtung abangke ilitum nahok le do pusitame imethang aron ajutang kepangcho lapen kapachethangji aphan ke ilitum matha nangpo. Lapen mo laso amei along nangkedun ahut kadokave sita ilitum Karbi aron barim, Hemphu Mukrang adhorom kerim kadokave an sitame imethang apindeng sumpot nangkachingthang pen nangkedunji aphansi nelitum Rasinja Asong mate Hemphu Mukrang adorbar lapen dak kachetong asong kaprek kaprek atum an pen pangrumsi nelitum Rasinja Asong ahin pen nangchoningri padikrimlo. La-anchotlo pini nelitum aphan choningri. KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei, ameiphu Sar Dhonsing Teron lapen Pongsibut Ongmasi Teron Pongsi. Lasi neli KKCA kedotang an havar amei atum aphanta pachinilo. Hemphu Mukrang adorbar ningkan 23 angdeng kele kechok non kevangji tarik 21 lapen 22 haladak kachetongdunpetji aphansi pachinilo. Lapen aputhak ta ilitum kadokave jutang kachinghon, nim rokom kachinghon Karbi Anglong anchot kali, angtan kedo a-Karbi atum an sitame nim kachinghon, Karbi kachinghon pulo tangte nangchetongdunpet tha pusi neli KKCA ameiphu ahin pen sitame choningrilo. Lasi ilitum akhei non kopusi kedambom ma madu ta chininglo. Ilitum ajutang, ilitum ajubat la-an akethir klongpi philosopher kelong ko-an abangphu lone ladak dopiklo ilitum akhei along. Lasi non ilitum laso Hemphu arni, Hemphu helo arnam kethenei, Rasinja lapen ako Mukrang, lasi ilitum arnam akethenei lo, lasi laso amei asong keseng ke pining pen ningkan 23 kechoklo. Lasi kadokave a-Karbi atum, Karbi tangte Karbi, kadokave a-Karbi ta nangkedunpetji aphansi choningrilo. Athema ilitum akhei non kadokave non ilitum kachingrumpetji apor nangkelelo, lasi ilitum laso arnam kachardom thekthe pen, achardom kechokdun pakak ke pen ajoksi ilitum hemprek ta longle reklo pusi neli KKCA ameiphu ahin pen ningjepon thiplo. Lasi ilitum arnam pharo pen Hemphu Mukrang Rasinja pen chenglok arnam pharo kachardom pon thekji aphan, anuttin akurusar ta ingthirjir pen kedoji aphan karkli kaphejo klempon pakak nangji pusi choningrilo. Lasi labangso 21, 22 non la Matijong achiklo, labangso arni abangke ningkan 23 kechok Hemphu Mukrang adorbar haladak kachetongdunpetji aphansi kadokave Karbi Anglong pen angtan a-Karbi atum an sitame nangkedunpetji aphansi choningrilo. Lasi neli lamthe lasi pali ko. Nihang jan, nirem nitu, sar, Longri asar, Bukhong asar, Hema asar, Harangke pen chenglok recho kethe pinpo sar habe. Kadokave asumsi so Karbi karkli kaphejo aron klem raprap, dam raprap asumsi Karbi kedo-an sitame nanglitum aphan amu hejong nelitum aphrang aphrang, neli lam aphrang aphrang sitame penang an Karbi aron barim lapen laso amei aputhak Hemphu Mukrang adorbar pen ningkan 23 mate ingdeng 23 mahang kethek arni karcho ponji mate Hemphu arni kepaman ponji aputhak penang thanlo. Lasi neli sitame nangtum kadokave sumsi so Karbi aphan Hemphu Mukrangpi Rasinja Arnam hirjume hangsi kardom nangpajir-iklo. Ning chethe, lunsepo, lunsepi, kurusar, kulaksar, kethek kere atum, kachini atum, hamphang asong, dhorom kachinghon asong atum, nangtum kadokave sitame mena Karbi akhei, khei kangthim, men kur kedo, Hemphu Mukrangpi Rasinja aron atang hako pen kevangbom angthun angthun pini arni an ilitum kiri kesang dun nangji apor pu ilitum si labangso kiri kesang dun thekji aphan si ilitum semedeng si kadokave ta hamphang asong chesenglo. Lasi apor non nangletanglo, ilitum chingrum dunsi, chingri dunsi, cheto dunsi, ilitum Hemphu Mukrang adorbar along labangso asai Matijong achiklo niphai 21 lapen 22 kepaman ponji, labangso kungsang amei pen chenglok, Lungkan Amalin TV pon pen chenglok, kachethan kachimum lapen kemang kiru kethai ason do-an sitame ilitum bidi sore chepachoi dun raprap lonang pensi neli nangtum athengno kadokave nihang nijang nirep nitur kedo-an akurusar kulaksar rong asar ru asar atum an mekar don suri aphan tame choningri pidik rimiklo. Nanglitum mena akhi angdam hoi pen sitame nangkachetong dunpet pen alir alon nangkepidunji aphan ilitum mo aphi mo nonno sitame bangso karkli kaphijo aron ilitum Karbi nangkeplang kethimi kangduk pen nangkirim nangkebi aron atang ilitum non kevangjilang ove kimi kevangjilang akai arni aphan ilitum matha ponsi ilitum kadokave ta ning chirung dunsi bangso amei along chetong dunsi ardi pidunpo pusi neli nanglitum aphan nangchoningri-iklo. Nanglitum nangchetong dunvekji lapen nangchetong dunpo pusi ning chethelo. Lapen jasemet pet non kethurmi ove kimi angbong, kehai Bidison Terang ason, On Teron ason, Birsing Hanse ason, lapen ove kimi asongjapi asongjapo atum dhorom aphan kachinghon thek atum sitame nanglitum tame nangbar dunnon. Laso Hemphu Mukrang adorbar pen kepaman ponji aputhak apot nanglitum social media along sitame penang an nanglitum ove kimi aphan laso kapachetong dunji aphan sitame nanglitum pen tok pajirmi pontha pusi neli nangchoningri-iklo. Lapen jasemet pet aron barim alun kelun, Arnam arni alun kelun thek alunsepi alunsepo atum sitame bangso niphai 22 arni abangke nanglitum ove alun kelun apharman pen nanglitum kai dunbom apharman pen pute labangso 22 arni abangke Karbi aron atang men kur khei kangthim pu apharman kachinghon Arnam arni apharman pen nanglitum arnisi nangchetong dun pen Arnam arni alun nanglun dun-ik tha pusi nanglitum lunsepo lunsepi Karbi Anglong along nongnam kachephan klong, cheparjan bangphi cheparjan bangphu aphan tame neli ahin pen nangchoningri pon-iklo. Nanglitum nangchetong dunpo pusi ning chethe-iklo. Lasi neli lam abangke la-ansi nanglitum aphan pachini pon chotlo. Kardom.